Assalamualaikum. Halo Bunda dan teman-teman yang ada di rumah. Sering bingung ketika lagi batuk, nyesak tiba-tiba di malam hari? Yuk ikutin video saya tata cara memijat atau mengurut ketika batuk untuk menghilangkan lendir di dada. Tapi sebelum mengikuti video saya, alangkah baiknya untuk membantu saya dengan cara mensubscribe, like, komen, dan loncengnya. Oke. Oke Bun, teman-teman yang ada di rumah, sebelum kita memijat di area dada, terlebih dahulu kita memakai minyak oles atau krim hangat yang lainnya juga boleh ya. Oke, kita pijat dulu di area tengah-tengah dada ya. Oke. Pijatan ini benar-benar sangat membantu ya Bun, untuk orang yang sedang batuk atau yang sedang sesak napas ya. Oke, kita beralih ke pundak atas. Pundak atas lagi. Pundak atas lagi. Kita pindah ke bawah di area tengah-tengah dada ya. Oke. Dan ini biasanya langsung berpengaruh Bun atau teman-teman ketika kita memijat di area dada depan. Biasanya yang sedang batuk itu berasa agak sedikit enteng atau sedikit plong ya napasnya. Oke, setelah dipijat di area dada tengah sampai ke ulu hati atau sampai ke perut. Oke, ikutin gerakan tangan saya ya. Oke, setelah selesai kita beralih pijatan ke dada belakang atau ke punggung. Oke, kita pindah pijatannya ke dada belakang ya Bun. Kita ambil dulu nih atau kita balurin dulu minyak olesnya. Nih, kita pijat pelan dulu ya. Di antara tengah-tengah tulang rusuk ya atau tengah-tengah dada. Pijatan ini sungguh membantu, benar-benar membantu untuk orang yang sedang nyesek atau orang lagi batuk ya Bun. Terus kita pijat di area pundak sambil kita raba di sela-sela tulang rusuk. Oke, kita pindah lagi ke sebelahnya ya. Terus gerakan ini dilakukan sampai 3 atau 4 kali ya. Terus sampai bawah. Jangan lupa kalau sudah merasa tidak licin, kita tambah lagi ya. Terus gerakannya kita ikutin seperti gerakan pertama ya.
Nah, lalu gerakan seperti ini ya Bun, agak sedikit ke atas gerakannya. Kalau tadi mengikuti garis tulang rusuk, kalau ini agak sedikit ke atas atau ke pundak ya Bun, urutannya. Oke, setelah selesai kita minta sama orang yang sedang batuk atau yang sedang sesak untuk napas sebentar. Napasnya tapi panjang ya. Oke, 1, 2, 3, buang. Oke, setelah kita suruh dia bernapas panjang, kita pok-pok di bagian dada belakangnya. Cara mempok-poknya juga ada tipsnya ya, ada triknya ya Bun. Tidak asal-asal saja mempok-pok atau menepuk-nepuk dada bagian belakang ya. Jadi triknya itu tangannya itu agak sedikit dikepal ya Bun. Jadi dia tidak sakit ketika kita mengepuk-ngepuk dadanya ya. Tuh ya. Kalau tangannya kita mengepal, dia biasanya agak sedikit sakit. Beda rasanya Bun. Nah, bunyinya juga beda. Nah, ini pok-pok yang benar ya. Gerakan tangan pok-pok atau menepuk dada belakang dengan benar. Karena ini berhubung orang dewasa, jadi harus tangan dua ya Bun. Nah, kita putar dulu ke dada sebelahnya. Gerakannya juga sama ya. Setelah selesai dipok-pok, antara 7 atau 10 kali tepuk-tepukan tangan, tepuk-tepuk di dada. Lalu gerakan terakhir adalah kita putar lagi. Nah, kita bantu dengan mengusap memakai krim yang hangat atau minyak oles yang hangat. Sambil dipijat urut di bagian tengah dada ya, di tengah-tengah atau di di tulang ekor atas dari kepala ya. Oke, sudah selesai. Oke, cukup sekian tata cara mengurut dari saya. Semoga bermanfaat. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.